פיין, אונז האלט מיר דא מלכים פרק ט', וואס איז די ביזנעס? שופטים פרק ט' פסוק כ"ב, סיבה וואס איך זאג מלכים איז ווייל ס'איז דא דא איינער פון אונזערע boys וואס האט אונז אפגעלאזט, און נישט געווען דא זייט מלכים, ער מיינט איך זעה אים טראכט איך פון מלכים, anyway אונז וויל מיר welcome ען, היינטיגע שיעור גע sponsor ט לזכות מיילעך גראס וואס איז צוריק געקומען. ווייל איך ווייס נישט אויב מ'איז involved מ'קען sponsor ען שיעורים לעצטנס, ס'איז א גאנצע זאך, מ'גייט נישט נישט מאריך זיין יעצט, אבער און מיילעך דו האסט דו ביסט נאך מיט די שלעסער? ניין איך וויל וויסן צו דו ביסט נאך מיט די שלעסער. anyway מיילעך אה יענע phone number, anyway מיילעך מאכט מיילעך געמאכט דא די שלעסער אין שול, נישט די צובראכענע די אנדערע שלעסער האט ער געמאכט, און anyway so. זייער גרינג צו sponsor ן די שיעור, מ'דארף plain קומען. איז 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 האלט מיר דא אין שופטים ט כ ב. וואס איז די מעשה דא? מ'האט געזען לעצטע מאל אז גדעון איז אוועק. גדעון האט איבערגעלאזט 71 קינדער, 70 legitimate זין, איין חברה'מאן, א בן פילגש פון שכם, זיין מאמע איז געקומען אין שכם, א terrible terrible gangster, און דער אבימלך איז ער איז געגאנגען צו זיין מאמע'ס משפחה די בני שכם און האט זיי געזאגט אז גדעון האט איבערגעלאזט אזא גרויסע משפחה, בקיצור איז דא א leadership vacuum, עס גייט זיין כאאס, מען דארף זיכער מאכן ס'זאל זיין איין undisputed leader, וועגן דעם דארף מען מאכן א massacre, מען דארף שעכטן 70 חברה, און ער האט זיי גענומען, און די באנדיטן האבן אויסגעשאכטן אלע גדעון'ס קינדער, 70 קינדער אויף איין שטיין אין איין טאג. יותם דאס יונגסטע האט זיך געראטעוועט, און יותם האט זיך אויפגעשטעלט און געגעבן א beautiful beautiful מאנאלאג און פאר די בעלי שכם אז בשעת די coronation פון אבימלך, און ער האט געגעבן א beautiful משל און ווי ער האט ממש ממש גערעדט וועגן די character פון אבימלך וואס גייט זיך אויסשטעלן דא, די אמת איז מען האט שוין געקענט דאס פארדעם, אבער וואס איז ממש compare ן לאמיר זאגן גדעון צו א גפן אדער א זית וואס האט וואס צו פארקויפן וואס איז פעט וואס איז רייך וואס האט flavor, וואס האט depth, וואס האט וואס צו contribute ן צו society, אין אלע מיני וועגן, משמח אלהים ואנשים, מתכבדים אלהים ואנשים, און אזעלכע מענטשן זוכן נישט קיין leadership, אזעלכע מענטשן לויפן עס נישט נאך, פארקערט ווען מען קומט זיי בעטן אזוי ווי גדעון, זאגן זיי איך האב בעסער וואס צו טון, איך דארף נישט די נארישע דזשאב, און לנוע על העצים, און פארקערט דער וואס זוכט די דזשאב איז דער אטד, דער דארן, ער האט נישט קיין שאטן, ער האט נישט קיין פירות, ער שטעכט, און ווי מ'האט געזען, best case scenario שטעכט ער, worst case scenario פארברענט ער דיך. so, און דאס איז די metaphor וואס ער האט גענוצט, אז דו זאלסט וויסן ווי ענקער future איז. כאילו, regardless, אויב ענק האבן געהאט גוטע intentions און דאס איז ענקער choice, איז יאללה, גיי מיט אים, squish צוזאמען ווי נאנט דו קענסט גיין צו דעם אטד, און שטעך דיך אריין מיט אים, און let's see how that works out for you, און worst case scenario ענק זענען סתם שלעכטע מענטשן, וואס גייט געשען איז דא גייט געשען א mutual destruction, right? דאס איז גייט געשען, אזוי ווי די אטד מיט די ביימער, היות ס'איז נישט דארט עכט דא anything וואס די ארזי לבנון קענען נעמען פון די אטד, איז די איינציגסטע זאך איז mutual destruction, און דאס גייט געשען, און אזוי האט יותם predicted, יותם איז נישט קיין נביא, יותם איז א victim A, און B איז א חכם, כנראה איז גדעון'ס זון האט אויך וואס צו פארקויפן, און און ער און ער גיבט א forecast, און יעצט וועלן מיר זעהן ווי ריכטיג די forecast איז געווען. ויסר אבימלך על ישראל שלש שנים, אבימלך האט געהאט שררה, ער האט געהאט leadership פאר דריי יאר. וישלח אלהים רוח רעה בין אבימלך ובין בעלי שכם, און די אייבערשטער האט געשיקט וואס מען וואלט גערופן bad blood, יא, דאס איז שלעכטע שלעכטע energy צווישן, און די אמת איז דאס איז predictable, so, וישלח אלהים רוח רעה, דא sound ט עס אז ס'איז להדיא, meaning, כנראה דא איז עס געווען אזוי שלעכט אז מער ווי די natural דאס, אבער בדרך כלל, אונז האבן שוין גערעדט פון אפאר מאל די חתם סופר זאגט אויף די משנה אין פרקי אבות, כ'ווייס נישט צו ס'איז די וואך די משנה, לעצטע וואך, נעקסטע וואך, ניין ס'איז זיכער נאכנישט, ס'איז שפעטער אין פרקי אבות, כ'מיין פרק ה, מחלוקת שם שמים, הלל ושמאי, מחלוקת שאינה לשם שמים, אין סופה להתקיים, לכאורה וואס איז די מעלה אז א מחלוקת שם שמים סופה להתקיים? ס'איז א גוטע זאך מחלוקת זאל זיך ממשיך זיין? וואס איז די ענין אין דעם? און וואס איז די מחלוקת שאינה לשם שמים? קרח ועדתו. איז קרח ועדתו, פרעגט דער חתם סופר, און אלע מפרשים זאגט קרח און משה רבינו, וואס איז קרח ועדתו? נאר די אמת איז אז negativity איז איז הלל און שמאי האבן איין מטרה, זיי ווילן טון רצון השם. יעצט קען זיין איך גיי די וועג, דו גייסט יענע וועג, אבער איך איך האב גארנישט קעגן דיך, דו האסט גארנישט קעגן מיך, פארקערט אונז זעמער ביידע זוכן דעם אמת. און וועגן דעם נישטא קיין סיבה די מחלוקת זאל זיך אויפהערן, ווייל איך גיי מיט מיין מהלך, דו גייסט מיט דיין מהלך, און פארקערט ס'איז א גוטע זאך אז יעדער איינער זאל ווייטער גיין אין זייער אין זייער מהלך און זוכן דעם אייבערשטן. איז דאס א מחלוקת שם שמים, הלל ושמאי, ספר דאס קיין. א מחלוקת. מחלוקת קרח ועדתו, וואס איז געווען די מחלוקת? so, איך האב נישט, איך וויל נישט יעצט אריינגיין, איך מיין פרשת קרח האבן מיר גערעדט דערפון, אבער די idea איז אז קרח און זיינע people האבן נישט געהאט די זעלבע agenda בכלל, קרח האט נישט האט געוואלט זיין כהן גדול, זיינע מענטשן האבן נישט געוואלט קיינער זאל זיין כהן גדול, און ממילא קרח ועדתו איז איין זעלבע הסכם, ווייל זיי האבן נישט קיין shared agenda, זיי האבן גארנישט, זיי, אפילו מיניה וביה גארנישט דא דארט, יא? מחלוקת קרח ועדתו איז די מחלוקת צווישן קרח ועדתו אליין, נישט קרח versus משה, קרח ועדתו אליין קען נישט last ן ווייל יעדער איינער האט א אנדערע agenda ווייל ס'איז שלא לשם שמים, און עיין שם, איך קען נישט יעצט מאריך זיין, דאס איז אבער די point דא, די point דא איז אז אבימלך און בעלי שכם זענען קראנק, ס'איז א קראנקע relationship, ס'איז נישט געזונט, דאס איז וואס יותם האט געזאגט, יותם האט געזאגט אויב האבן ענק לכתחילה געמיינט עפעס דא אויפצוטון און אויפצונעמען א לירה, נו, איז איין זאך, אבער אויב לכתחילה איז געווען negativity איז דעמאלטס גייט זיין mutual destruction, און דאס איז די נקודה, אז דא לכתחילה צווישן אבימלך און בעלי שכם איז נישט דא דא קיין real relationship. Anyway, איז וישלח אלקים רוח רעה בין אבימלך ובין בעלי שכם, ויבגדו בעלי שכם באבימלך. און די בעלי שכם האבן rebelled קעגן אבימלך. וואס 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 איז די ענין אין דא? די ענין איז לבוא חמת שבעים בני ירובעל, אז די אז די אז די די כעס און די און די נישט די כעס די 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 חמאס, יא, די עוולה וואס מ'האט געטון צו זיי, די עוולה וואס וואס מ'האט געטון צו די שבעים בני ירובעל, ודמם מיט זייער בלוט, לשום על אבימלך אחיהם אשר הרג אותם. So, ועל בעלי שכם אשר חזקו את ידם להרוג את אחיו. די פסוק איז זייער א loaded פסוק. אבער ערשטנס איז דא א idea וואס מ'זעט אין די תורה all the time, ביי פרשת עגלה ערופה בפרט, פרשת נח זעט מען עס שוין, אז די דם איז מכניף די ארץ, מ'זעט עס אפילו פרשת בראשית שוין, קול דמי אחיך וצעקה מלחם מן האדמה, און דאס idea אין די תורה אז בלוט, בלוט bubble ט, בלוט איז תובע זיין נקמה, אויב דו האסט א עוולה וואס מ'טוט צו איינעם, ס'איז נישט פשט אז דו קוקסט אן אזוי ווי דו הרג'סט א פערד, דו הרג'סט א פערד, האסט געהרג'ט א פערד, איז ענדיג, אבות מנה בטל קרבנו, אבער ווען דו הרג'סט א מענטש איז די דם פאדערט justice, די דם פאדערט נקמה, און וועגן דעם, דאס זאגט די אייבערשטער קול דמי אחיך צעקה מלחם מן האדמה, אז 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 די בלוט שרייט אז מען האט געטון צו נעמען עוולה, און וועגן דעם איז איז שטייט אין פסוק אז אז שופך דם האדם באדם דמו ישפך, פארוואס? ווייל די דם איז מכניף די ארץ, עס מיינט די דם מאכט שמוציג די ערד, און ווייל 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 די דם ווערט איינגעזאפט אין די ערד, אזוי ווי אזוי ווי אזוי ווי איוב זאגט ארץ אל איוב ארץ אל תכסה דמי, אז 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 די די ערד זאל נישט איינזאפן מיין בלוט, וואס מיינט דאס? אז מיין בלוט זאל זאל פאדערן justice, און די victim's בלוט שרייט פאר justice, זאגט ער אז דא איז פארוואס האט די אייבערשטער צוגעפירט זאל זיין א רוח רעה, ווייל דא קומט א mutual א mutual destruction, ערשטנס, אבימלך קומט זיך פעטש, ווייל פאר די עוולה וואס ער האט געטון צו זיינע ברודערס, number one, number two, פאר די בלוט וואס ער האט געגאסן, וועלכע בלוט? ווען דו גיסט בלוט פאר א צווייטן, איז ווער איז ווער דארף זיך נוקם זיין פאר דיין בלוט? די גואל הדם. וואס איז די גואל הדם זייט דיר? דאס איז די ענין פון א גואל הדם. א גואל הדם זאגט אז מיין ברודער'ס בלוט שרייט אויף די ערד און ממילא מיט דעם וואס איך גיי שופך דם אדם באדם דמו ישפך, מיט דעם וואס איך גיי הרג'נען די רוצח האב איך מפייס געווען מיין ברודער'ס בלוט. דאס איז די idea פון א גואל הדם. וועגן דעם איז ער א גואל. וועגן דעם לייזט ער אויס די דם. אבער אבער דא איז פארקערט, דא די ברודער, ער איז דער וואס האט געהארגעט, אין לך, דאס איז אזוי ווי דער אייבערשטער שרייט אן קין, קול דמי אחיך צעק מלחם אדמה, איז אין לך עוולה גדולה מזו, אז די וואס די בעצם, וואס קין זאגט צוריק, השומר אחי אנכי? Absolutely שומר אחי אנכי! דאס איז די גאנצע idea פון brotherhood, אז דו ביסט זיין שומר, אז דו אז דו אז דו, און וועגן דעם ווען דו נעמסט דיין ברודער'ס trust, און דו גייסט מיט אים אין די פעלד אליין, וואס ער איז זיך סומך ער קען גיין מיט דיך, און דו stab סט אים אין די back, איז די עוולה צוויי מאל אזוי שטארק. דאס דאס שטייט דא לבוא חמת שבעים בני ירובעל, פשוט די עוולה, און ודמם, לשום, ווי באלאנגט די בלוט, לשום על אבימלך אחיהם אשר הרג אותם. דאס איז number one. ווייל בעלי שכם קומט זיך אויך פעטש, קומט זיך mutual destruction אזוי ווי מ'האט געשמועסט, אשר חזקו את ידיו להרוג את אחיו. ענק האבן ענק ענק זענען אזעלכע באנדיטן, ענק האבן זיך ענק האבן אים ענק זענען געווען אן accomplice, ענק זענען אן accomplice און ממילא איז זיי געקומען אויך די זעלבע אויך destruction, און וועגן דעם וואס גייט געשען איז די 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 אש וואס גייט ארויס פון די אטד צו די ארזי לבנון און whatever ס'איז דארט געשטאנען און so די די ארזים גייען עס invite ן, יא? So וואס דאס גייט טון איז גייט מאכן אבימלך שרעקליך ברוגז, דאס גייט פאדערן פון אים א radical response, so דאס גייט ברענגען זייער destruction, און eventually גייט עס ברענגען זיין destruction, ווי מיר זעהן די מעשה. וישימו לו בעלי שכם מעורבים על ראשי ההרים. So די בעלי שכם, ווי אזוי קען מען אונטערהאקן די די reputation פון א פון א פון א governor? יא פשט איז אזוי. דו ביסט, דו ביסט אונזער governor, דו ביסט אונזער, דו נעמסט care פון אונז, דו ביסט אונזער מלך so to speak, אונזער שופט. מיט וואס שטעלט זיך אוועק אז דו ביסט מיין דו ביסט מיין שופט? אז דו protect סט, דו provide סט protection, נעמסט taxes, און און פאר דעם provide סטו protection. יעצט, אויב יעדער וואס קומט אריין און ארויס פון שטאט ווערט באראבעוועט, איז נישט, איז איז ביסטו א failure, ביסטו נישט נאר א failure, ביסטו סתם א headache, right? דו נעמסט taxes און דאס, און וואס געסטו מיך צוריק? גארנישט. איז וועגן דעם, אנשטאטס הרג'נען אבימלך, האבן זיי undermined זיין leadership. און זיי האבן undermined זיין leadership מיט דעם אז די בעלי ש, די מענטשן ארום און ארום, וישימו לבעלי שכם מערבים על ראשי ההרים, ויגזלו את כל אשר יעבור עליהם בדרך ויגד לאבימלך. so anyone וואס איז אדורכגעגאנגען די די ambush, האט מען בא'גנב'עט אינגאנצן. so שכם איז געווארן א unsafe city. ווען דיין city איז א unsafe city אויף וועם reflect עס? אויף דיך. און וועגן דעם איז די בעלי שכם אליין האבן בא'גנב'עט זייער אייגענע שטאט. וואס זיי האבן געטון איז אז זיי האבן בא'גנב'עט anyone וואס איז אדורכגעגאנגען זייער ambush, און ממילא ויגידו לאבימלך אז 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 ס'איז נישט safe, ס'טויג נישט. ויבוא געל בן עבד. so געל בן עבד, איך גלייב נישט ער איז א שרעקליכע מיוחס, דאס קען איך דיך זיכער זאגן. זאגט דאך אויך, meaning וואסערע quality מענטשן מען רעדט דא, וואס הרג'נען זיך איינער מיטן צווייטן, יא, אין די one hand איז, איך גלייב נישט בן עבד איז א קאמפלימענט, איך ווייס נישט ווער זיין טאטע איז געווען, אבער אדער זיין טאטע איז געווען א עבד און ממילא איז ער נישט קיין מיוחס, אדער איך ווייס נישט, עבד איז נישט קיין שיינע נאמען. על כל פנים איז געל בן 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 עבד א leader איז ער געווען, דאס יא. כ'ווייס נישט, געווען א gangster, א leader, עפעס leadership האט ער דא, איז דער געל בן עבד ואחיו ויעברו בשכם ויבטחו בבעלי שכם. so געל בן עבד קומט אריין אין שכם, און וואס הייסט ויעברו בשכם? ער קומט אריבער און. יא, so געל בן עבד קומט אריין אין שכם, ויעברו בשכם, און ויבטחו בבעלי שכם. בעלי שכם, again, זיי זענען די די חברה וואס זענען די בעלי בתים דא, און זיי האבן זיי האבן באקומען confidence אין געל בן עבד. so געל בן עבד, לכאורה, איך גלייב, ער איז, קען זיין ער האט צוטון מיט די original gangster force וואס האט געמאכט די ambush לכתחילה. so again, איך פרוביר דא צוזאמצושטעלן א picture, איך ווייס נישט צו דאס איז טאקע די מציאות, אבער כנראה וואס איז דא געשען איז אזוי. בעלי שכם האבן געלייגט מערבים, gangsters, יא, א ambush squad. איז די ambush, לאמיר זאגן אז די head פון די ambush איז געווען געל בן עבד and co. און יעצט, זיי האבן completely destroyed די economy פון די שטאט, און די security, און undermined אבימלך'ס position. און יעצט איז געל בן עבד אנשטאט זיין אינדרויסן פון די שטאט איז ער אריינגעמופט, און די גאנצע עולם איז happy מיט אים ווייל ער איז א גרויסע gangster און ער האט געוויזן אבימלך ווי צו גיין. פיין. ויצאו השדה, און די עולם איז ארויסגעגאנגען אין די פעלדער, אפשר אונטער די protection פון געל בן עבד, ויצאו השדה ויבצרו את כרמיהם, און זיי האבן גע harvest זייערע טרויבן, וידרכו, און זיי האבן עס זיי האבן עס גע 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 יא מען האט אנגעטרויטן און מען מאכט וויין, דאס איז אייביג געווען א גרויסע festival און מען האט געזינגען ניגונים אייביג, דאס איז זייער א special צייט, ויעשו אלילים, און מען האט געמאכט גרויסע parties און מען האט געמאכט געזינגען, ויבואו בית אלהיהם, זענען קומט זיי נאך אלע עובדי עבודה זרה unfortunately, און זיי דינען בעל ברית, איז זיי ויבואו בית אלהיהם, ויאכלו וישתו ויקללו את אבימלך, יא און זיי זענען געווען א גוטע זוהן, און זיי האבן דארט פארקערט זיי זענען אין זייער א rowdy rebellious mood, געל בן עבד פירט די מוסדות דא, און זיי קומען דארט און זיי שיכור'ן און זיי שעלטן אבימלך, ויאמר געל בן עבד, מי אבימלך? ומי שכם כי נעבדנו, כאילו ווער איז אבימלך, און וואס האט אבימלך מיט שכם בכלל, כאילו, נישט מי שכם, ווייל obviously אונז זעמיר שכם, נאר די idea איז מי אבימלך ומי שכם, וואס האט אבימלך דא מיט שכם, ווער איז ער בכלל, ער איז בכלל נישט א היגער, יא ער איז א, איז א בן, זיין טאטע, זיין טאטע בכלל, בכלל נישט פון די שבט, זיין טאטע איז נישט קיין אפרתי, זיין טאטע איז פון מנשה, מי אבימלך ומי שכם כי נעבדנו מען זאל ארבעטן פאר אבימלך, הלא בן ירובעל, איז בן ירובעל, איז דאך נישט, נישט, נישט די אונזעריגע. זבול, זבול שטעלט אויס די mayor פון שכם, זבול פקידו, און זבול ארבעט פאר אים, meaning. וואס דארף מיר אונז? אונז דארף מיר נישט אבימלך וואס ער איז די מלך, יא אבימלך איז די מושל, מען דארף נישט אבימלך און נישט זבול וואס איז זיין puppet, אפילו זבול איז יא א היימישער, אבער זבול איז זיין puppet, so וואס האבן מיר פון די גאנצע מעשה? דו ווילסט זוכן, אויב מען גייט זוכן עפעס א היימישע, נו איך האב א גוטע היימישע, איבער די אנשי חמור אבי שכם, עטס געדענקטס אים פון פרשת וישלח, איז מען זוכט דא איינעם צו איינער צו דינען, עפעס א ארטיגע, איך קען א ארטיגע מענטש, חמור אבי שכם, יעצט זוכן מיר דא עפעס מענטשן, מדוע נעבדנו אנחנו, ווען גיימיר עפעס ארבעטן פאר דעם, פאר דעם, פאר דעם אבימלך? ומי יתן, און ער רעדט אזוי כטוב לאבימלך ביין דארט, ומי יתן את העם הזה בידי, אויב איך האב ווען די עולם ביי מיך, ווען איך האב ווען קאנטראל פון די זאך, ואסירה את אבימלך, פטר איך זיך אפ פון דעם אבימלך, ויאמר אבימלך, און איך וועל לאזן וויסן פאר אבימלך, רבה צבאך, נעם צאם דיין army, רבה איז לשון הרבה, יא, נעם צאם דיין גרויסע, דיין loyal מענטשן, דיין army, וצא און יאג אפ פון דא. יא, ווען איך האב ווען קאנטראל פון די זאך, ווען איך קען ווען, if I can have it my way, וואלט איך ווען געזאגט פאר אבי, אזוי, ווען איך האב עס ווען מיין וועג, ואסירה את אבימלך. און דו ווייסט וואס איך וואלט אים געזאגט? ער איז דאך שיכור דא, יא? meaning, ער רעדט דא זייער גרויס, די גאנצע עולם שעלט אבימלך, די energy, מען קען tap ן די energy דארט, יא, ס'איז דא אסאך וויין, ס'איז דא אסאך, ס'איז דא אסאך געלט, יא, די עולם האט יעצט געהאט א גוטע harvest, ס'איז א גרויסע party, אסאך געלט, די עולם איז אין א גוטע mood, די עולם איז אויפגעלייגט, די עולם איז זייער rebellious, לעצטנס האט מען completely undermined אבימלך'ס leadership, אבימלך בכלל איז א לא יוצלח, איז א אטד, און ממילא, בקיצור, דאס איז די, דאס איז די, די, דאס. נו, עוף השמים ילך את הכל. וישמע זבול שר העיר את דברי געל בן עבד, ויחר אפו. פארוואס? זבול איז loyal, זבול פקידו, יא, זבול איז דאך די mayor, ערשטנס מ'האט אים באליידיגט, מ'האט אים, they called him out by name, איז מ'האט אים באליידיגט אלס זיין א puppet פאר אבימלך, און ער האט עס נישט ליב געהאט. נו, וישלח מלאכים אל אבימלך בתרמה לאמר, האט אים געשיקט אזוי שטילערהייט, האט אים געשיקט אויף די, אויף א secure line, האט ער אים געשיקט א message, הנה געל בן עבד ואחיו באים שכמה, זיי קומען קיין שכם, כנראה דאס איז נישט אין שכם, יא meaning, די גאנצע party ויצא השדה דאס איז אין בעל ברית, דאס איז נישט דא ביי, דאס איז נישט אין שכם proper, דאס איז אין די געגנט פון שכם, אין די טעמפל פון בעל ברית, וואס כנראה איז אינדערויסן פון שטאט, איז דארט געשעט די party. איז כנראה זיי באקומען intel אז זיי קומען קיין שכם, והנם צרים את העיר עליך, און זיי גייען דא קומען מאכן א א siege, יא ווייל כנראה, ער איז נישט אינגאנצן אויסגערעדט געל בן עבד, אבער כנראה וואס זבול האט פארשטאנען, און מ'וועט זען באלד אז ער איז געווען גערעכט, אז דאס איז געווען א דאס איז געווען א cry for battle, און ממילא איז א call for war, ווייל ווען ער האט יעצט צוזאמגערופן די גאנצע עולם, און ער האט געזאגט מי יתן העם הזה בידי, וואס גייט געשען? די עולם האט געזאגט אה, לאמיר גיין, freedom, יא? און ממילא גייט די עולם. איז יעצט, איז וויל פארשטייט וואס דא גייט געשען איז, אזא אזא זאך באקומט מער און מער momentum, איז וואס גייט דא געשען איז אז געל בן עבד גייט קומען מיט די גאנצע עולם, און זיי גייען דא קומען און עס וועט ווערן problems, איז שיקט זבול די mayor א message פאר אבימלך די גאווערנאר לאמיר אים רופן, די שופט, אז זאלסט וויסן אז די חברה קומען אהער און ווארט נישט אויף זיי. meaning, בלייב נישט זיצן, ועתה, קום לילה, שטיי אויף ביינאכט, אתה והעם אשר איתך, מיט דיין loyalists, וארוב בשדה, גיי ארויס פון די שטאט, און גרייט דיך אן, זיי מקבל פנים, א ambush. והיה בבוקר כזרוח השמש, ווען די זון וועט אויפשיינען, תשכים, ופשטת על העיר, און דו העסט ambush ן דעם שטאט, והנה הוא והעם אשר איתו יוצאים אליך, ועשית לו כאשר תמצא ידך. וואס הייסט ופשטת על העיר? ער איז דאך נישט אין די עיר. כ'בין אביסל confused דא, איין מינוט, גיב מיך א זען. ווער איז אין די עיר און ווער איז נישט אין די עיר? זבול, זבול, זבול איז נישט די נושא דא. די שאלה איז ווי איז געל בן עבד? ווי איז געל? ווי איז געל בן עבד? right, ביז דא איז משמע באים שכמה. באים שכמה. באים שכמה איז משמע אז זיי זענען נישט אין די שטאט, און דאס מיינט צרים. צרים מיינט אז זיי גייען besiege ן די שטאט פון אינדערויסן, נישט פון אינעווענדיג. so, איך זעה דא די רד"ק, איין מינוט. so, רש"י זאגט בתרמה. מיינט במרמה. אזוי טייטשט תרגום אויכעט. ניין ניין ניין. די שאלה איז, איך מיין דא דא גייט ליגן די תירוץ. רש"י זאגט בשרמה מיינט במרמה. אז זבול, אבער אמת איז דא נישטא קיין מרמה. דא נישטא קיין מרמה. so ס'קען זיין שרמה איז די נאמען פון די פלאץ ווי אבימלך איז. און ס'איז מסתייע פון די פסוק שפעטער וואס גייט שטיין אז ער איז אין א פלאץ וואס הייסט ארימה. so שיקן קיין ארימה קען זיין בשרמה, פיין. so יעצט איז אזוי. געל בן עבד און co זענען אין שכם. זיי גייען ארויסגיין פון שכם און besiege ן ארימה. יא? איז זאגט געל בן עבד, ווארט נישט אויף אים, גיי ארויס פון ארימה, אדער however יענע שטאט הייסט, און גיי ארויס, און ווען זיי גייען אנקומען, עסטו זיי באפאלן. ופשטת על העיר, אה, ווען זיי גייען ארויסקומען פון שכם צו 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 קומען צו דיך, איז דעמאלטס קענסטו אריין, דעמאלטס איז שכם vulnerable, עסטו אריינגיין אין שכם. און לאמיר זען, און דעמאלטס, די, איך פארשטיי יעצט וואס איז געשען. לכאורה די חשבון איז אזוי. הער הער א conspiracy. די מעשה איז אזוי. די עולם איז אין שכם. די עולם איז אין שכם, אבימלך איז אין ארימה. סרמה, ארימה, whatever דער פלאץ הייסט. די פלאן איז אז, so וואס זבול predict איז אז די עולם גייט ארויסגיין פון שכם און besiege ן, meaning ער האט, he riled up די עולם. זיי גייען ארויסגיין פון שכם, זיי גייען besiege ן אבימלך. וואס זבול זאגט איז, גיי ארויס, גיי קיין שכם, און ביינאכט, זיי זעען נישט, צופרי, זיי, they're gonna empty out, ווייל זיי גייען גיין צו דיך, איז דו, ווארט ביז זיי גייען ארויס פון די שטאט, איז דעמאלטס אזוי, די שטאט איז דיינס, ווייל די שטאט איז נישט דאס, און די עולם זענען sitting ducks, ווייל זיי האבן, זיי האבן נישט קיין שום protection, זיי זענען אין די fields, די fields איז זייער א vulnerable פלאץ צו זיין, so, אויב אזוי, איז האסטו א געוואלדיגע opportunity. נו, לאמיר זען וואס זיי גייען טון. והיה בבוקר כזרח השמש תשכים, ופשטת על העיר, און אזוי האסטו דערפאלג געווען אהי, דהיינו, געל בן עבד, והעם אשר איתו יוצאים אליך ועשית לו כאשר תמצא ידך. און דו האסט שוין וויסן וואס מען דארף טון מיט די חברה. ויקם אבימלך וכל העם אשר עמו לילה, ויערבו על שכם ארבעה ראשים. און זיי האבן besieged שכם, זיי האבן געהאט פיר ראשים, יא, זיי האבן צעטיילט, און דאס האט מען געזען, אזוי ווי גדעון האט געהאט דריי ראשים, פיר ראשים האט מען דא צעטיילט דעם עולם. ויצא געל בן עבד, געל בן עבד איז ארויס ויעמוד פתח שער העיר, און איז געשטאנען מיט די שער העיר, ויקם אבימלך והעם אשר אתו מן המערב, און אבימלך מיט די עולם זענען ארויסגעקומען פון די, פון די, יא, פון די באהעלטעניש. נו, וירא געל את העם, געל איז דאך אין שכם, איז איז נאך נאנט צו די שער. קען זיין דאס איז אביסל א flop גראדע פון אבימלך'ס זייט, קען זיין אז מ'האט געדארפט ווארטן נאך אביסל. אבער על כל פנים, ער שטייט נאנט צו די שער, ער איז שוין אינדערויסן פון די שטאט, אבער ער איז גאנץ נאנט צו די שער, און ער שטייט, און צו זיין רעכטע האנט שטייט דער mayor, זבול. יא? ווייל זבול האט דאך אים נישט זבול האט אים double crossed, יא? so ער שטייט דא מיט זבול, מיט די mayor, און געל זאגט פאר זבול, הנה עם יורד מראשי ההרים, איך זע מענטשן קומען אראפ פון די בערג. ויאמר אל זבול, נס, צא להרים אתה רואה כאן אנשים, דו זעסט די שאטנס, שאטנס גייט אזוי, דו זעסט, בקיצור, דו האסט קיין קלארע vision דא, ס'איז גארנישט. נו, ויוסף אל געל לדבר, ויאמר הנה עם יורדים ממטבר הארץ, כנראה פריער האט עס געהייסן ראשי ההרים, די ראש איז די קאפ, so דאס איז איין פלאץ, טבר הארץ, טבר איז אזוי די center, so קען זיין דאס איז ווייטער אראפ פון די בארג. קיצור איך זע מענטשן קומען, וראש אחד בא, און איך זע נאך א עולם קומט, מדרך אלון מעוננים. מען קומט פון אלע directions, וואס איז דאס? ויאמר אליו זבול, אה, איה איפה פיך, ווי דיין גרויסע מויל, אשר תאמר מי אבימלך כי נעבדנו. ער זאגט נישט איבער by the way די זבול, ס'האט נישט געפאסט, okay. איז איה איפה פיך, ווי דיין גרויסע פיסק וואס דו האסט געהאט. יא. הלא זה הוא העם אשר מאסת בו. דאס זענען די מענטשן, געדענקסט דו האסט נעכטן באזידלט די אבימלך און זיינע חברה? דאס זענען די מענטשן, רבה צבאיך וצאו, דאס זענען די צבאיך וצאו. נו נו, זענען טאקע ארויסגעקומען. deal with it. לאמיר זען ווי דיין גרויסע מויל. צאינו אתה וילחם בו. האט זיך געזאגט דער אייבערשטער צבאיו גיי פון דא, והסירו את אבימלך. לאמיר זען געב. ויצא געל לפני בעלי שכם, וילחם אבימלך, און ער האט טאקע גע try ט. אזויפיל קרעדיט דארפסטו אים געבן, he tried putting up a fight. וידפק אבימלך וינס מפניו, און ער איז צוריק אריינגעלאפן, ויפלו חללים רבים עד פתח השער, ביז די פתח השער, און so יעצט basically ער איז געווען נאנט גענוג כנראה אז עס איז שוין געשטארבן אסאך מענטשן לכאורה פון. גאל בן עבד זייט, און גאל בן עבד האט נאך געקענט זיך צוריק אריינכאפן אין שטאט, און דערווייל איז גאל בן עבד אין די שטאט, און אבימלך איז צוריק געגאנגען וישב אבימלך בערימו, ויגרש זבול את גאל ואת אחיו משבת בשכם. so יעצט איז אזוי, עס איז מורא'דיג, די animosity דא איז געוואלדיג, אבער וואס איז געשען איז אזוי, גאל איז צוריק אין שכם, so עס איז נישט פאר לאנג, ווייל eventually גייט אים, נישט נאר eventually, אפאר שעה שפעטער גייט מען אים שיקן פון דארט. איז זבול איז loyal צו אבימלך, איז זבול גייט פארשיקן גאל פון שכם, אבער למעשה די מענטשן פון שכם האבן ליב גאל בן עבד. so וואס גייט דאס טון? דאס גייט אויפטון אז אבימלך האט פיינט שכם, ווייל ער ווייסט אז די מענטשן פון שכם, חוץ פון די mayor, וואס די mayor טויג אים גארנישט, אבער די people זענען אויף די wrong זייט, so בעלי שכם, וואס again, די בעלי שכם זיי זענען שולדיג ווייל זיי זענען געווען accomplices פאר אבימלך אויסצופירן זיין זיין וואס? יא אבער originally, יא meaning די די אויפטו די אויפטו פון גאל צוריק זיין אין שכם איז אז אבימלך זיצט אינדערהיים און ער זאגט איך גיי פארברענען די גאנצע שטאט, יעדע לעצטע מענטש אין די שטאט גיי איך הרג'נען, right? so דאס טוט אויף די fact אז ער האט געטראפן refuge אין שכם. יעצט וואס געשעט איז, זבול שטויסט אים ארויס, פיין. ויהי ממחרת, ס'איז געווען די נעקסטן טאג, ויצא העם השדה, פיין, די עולם איז ארויס, נאכאמאל, יעצט למעשה, גאל איז שוין נישט אין שטאט, די people פון שכם זענען זענען נישט קיין enemies, meaning, זיי זענען people, זיי זענען, זיי זענען נישט די באקאנטע faces וואס פירן די מערכה, זיי גייען ארויס harvest ן, ס'דאך harvest season, יא, ערשט. אן גאל האבן זיי מורא געהאט צו harvest ן. פיין, איז יעצט גייען זיי ארויס, ויגידו לאבימלך, און אבימלך, מען זאגט פאר אבימלך, ויקח את העם, און אבימלך גענומען זיין עולם, ויחצם לשלושה ראשים, ויערב בשדה, די זעלבע שפיל, וירא והנה העם יוצא מן העיר, און ער האט געזען די גאנצע עולם איז ארויס פון די שטאט, so זענען אין די פעלד, און גארנישט, lame ducks, איז יעצט די ויקם עליהם ויכם, ער האט זיי אויסגעהארגעט, אויסגעהארגעט די גאנצע שטאט, ואבימלך והראשים אשר עמו פשטו, ויעמדו פתח שער העיר. so וואס ער האט געטון איז אזוי, ואבימלך והראשים אשר עמו, לכאורה איז נאר דא איינער מיט אים, ווייל ס'איז דאך דא דריי ראשים, איז ואבימלך און איינער מיט אים, פשטו ויעמדו על פתח שער העיר, so זיי זענען געגאנגען צו די שער העיר און מ'האט דא געמאכט א sandwich, נישט אנדערש ווי זיין טאטע וואס האט אויך געהאט שלושה ראשים און האט אויך געטון אזא מין זאך אז ער האט גע trap ט מענטשן אויף ביידע זייטן, so אזוי ווי דארט זענען געגאנגען צו די ירדן און די עולם איז געגאנגען, די זעלבע זאך האט ער דא געטון, ער איז געגאנגען מיט איינער צו די שער העיר, די אנדערע צוויי האט ער געשיקט אין די פעלד, וואס געשעט? די עולם לויפט, און ס'איז געווארן א massacre, און ס'איז גארנישט געבליבן. ואבימלך והראשים אשר עמו פשטו ויעמדו פתח שער העיר, שני ראשים פשטו את כל אשר בשדה ויכם ואבימלך נלחם בעיר. און אבימלך איז אריין אין די שטאט, ווייל די שטאט איז דאך ליידיג, די רוב פון די עולם זענען אינדרויסן, כל היום ההוא, יענע גאנצע שטאט איז ער געווען, יענע גאנצע טאג איז ער געווען אין די שטאט, און וילכד את העיר, ואת העם אשר בה הרג, ער האט אויסגעשאכטן די גאנצע שטאט, ויתץ את העיר, ער האט חרוב געמאכט די שטאט, ויזרעה מלח, און ער האט עס איינגעזייט מלח, דאס איז א סימבאל פון utter, complete and utter destruction, דאס איז, ס'איז, ווייל דאס destroy ט די, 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 די soil, right, וואס דאס טוט, דאס destroy ט די soil, און דאס מאכט מ'זאל קיינמאל גארנישט קענען, איך האב געליינט אז completely, נישט completely unrelated, somewhat unrelated, אז כידוע די Romans ווען זיי האבן גע fight Carthage, דאס איז די דוגמא פון א complete and utter destruction, ס'איז געווען Carthage איז געווען א ריזיגע successful פלאץ, היינט modern day Tunisia, און Carthage איז געווען א רייכע society, ס'איז געווען Phoenician society, כנענים בעצם, ס'זענען געווען כנענים, זענען געגאנגען וואוינען אין אפריקע, די גאנצע מעשה, נישט פאר יעצט, און די Romans, דאס איז די Punic Wars, definitely נישט, מען קען נישט יעצט מאריך זיין אבער ס'איז אינטערעסאנט. על כל פנים, אבער וואס איז געשען איז, ultimately זענען די Romans געגאנגען און און זיי האבן destroyed Carthage to the point אז אז עס איז נישט געבליבן א זכר און נישט קיין, איז א משל, 7 טעג נאכדעם וואס זיי האבן שוין אונטערגעברענגט די שטאט, האבן זיי גע pillage ט, געברענט, יעדע crime against humanity וואס דו קענסט דיך פארשטעלן איז דארט אפגעטון געווארן. און ס'איז ידוע אז זיי האבן געאקערט די שטאט מיט זאלץ. און historians למעשה האבן נישט געטראפן קיין, לעצטנס, יעדער ווייסט דערפון, אבער historically איז נישט דא קיין, אלע חשוב'ע Roman historians זאגן נישט די detail. די detail פון ויזרעהו מלח שטייט נישט. און איך האב געליינט ערגעץ אז די ערשטע מקור איז אין eighteen עפעס, און יענער האט זיך גענומען blame פון שופטים, ער האט געדענקט אז אזוי האבן זיי destroyed א שטאט אין ספר שופטים, אז און ממילא ווען ער האט, meaning Carthage איז די ultimate destruction, גארנישט, נישט געבליבן, נישט, עס קען מען גארנישט זאגן די society, אזא to that point. איך מיין אבער ס'איז נישט מדויק, גראדע אין מיין opinion, ווייל חזל ווען זיי רעדן וועגן וועגן להבדיל וואס די רוימים האבן געטון צו אונז, איז שטייט דארט אז זיי האבן זיי האבן חורש געווען חורש העיר, יא? זיי האבן חורש געווען ירושלים, חורש מיט זאלץ, אן זאלץ, זיי האבן חורש געווען די שטאט, ס'איז דא א coin אפילו פון Hadrian וואס זיי האבן חורש געווען און דאס. so איך האלט אז whoever דאס, ס'איז בכלל נישט אזוי unlikely, אויב אויב ס'איז דא records אז זיי האבן דאס געטון צו יהודה, איז נישט, איך זע נישט פארוואס מ'דארף קריכן ביז אהער, איך מיין whatever, anyway. על כל פנים. ירושלים האבן זיי definitely נישט אזוי חרוב געמאכט. חזל זאגן קוק חרש העיר יא, ס'איז נחרש העיר, ס'איז חרש העיר, און כ'מיין אפילו ס'שטייט מיט זאלץ דאס, יא ס'איז איז דא א coin, דו האסט די coin? יא אבער זיי האבן געטוישט די נאמען צו, זיי האבן געטוישט די נאמען פון זיי האבן געטוישט די נאמען. און דורך האקן די שטאט האבן זיי כאילו. יא. איין רגע, ווי ווי אונז דארף מען ענדיגן שוין? אה. יא אבער ס'איז א גוטע מעשה. okay. ושלום. מארגן איז דינסטאג, דינסטאג איז שוין היינט א יעריגע טאג. okay, אונז גיימיר דארפן, אונז גיימיר דארפן, אונז גיימיר דארפן זיך דא אפשטעלן. בשלום.